Assalamu alaikum warahmatullah. Añára aijja saiyum de helping verb. Helping verb hoóde ki? Helping verb hoto dhilla asé? Helping verb ore añára kiyólla estemal gorí de aijja cín saiyum. A helping verb, also known as auxiliary verb, assists the main verb in a sentence by extending its meaning. Helping verb can indicate tense, mood or voice. Helping verb hoóde íba bóle, íbare auxiliary verb buli hoiyóre zana za. Íba uggwá sentence or modde aiyóre zibá main verb asé, main verb íbare modot goré. Te híine de asé, cis ókkolore dahái de, ar time, mood ore dahái de, voice ore dahái de. Te cis iín héddur zorurot no, añárar main safor de. Helping verb hoóde íba uggwá sentence or modde aiyóre main verb hoóde íba sentence, main verb ore de asé, uggwá sentence or modde modot goittó aiyé de. Helping verb, helping mani de modot goron. Te índilla types of helping verb, helping verb or kisim ókkol hoto dhilla asé. There are two main types of helping verb. Helping verb or modde dui dhilla, hás dui dhilla kisim asé. Ek dhilla óilde auxiliary verb, ar dhilla óilde modal verb. Ar bar añára auxiliary verb hoóde ki sai? These verbs help form different tenses. Ei helping verb iíne modot goré dhoilla bodhoilla tense ókkolore banaibálla buli, tense ókkolore daháibálla buli. Tense hoóde kiyá? Tense hoóde añára foijjí, TENSE, zibá tense asé. Tense íba mani óilde uggwá verb e ki ham gorédde, time, zomana, añárar hotá to disaile baittámma añára zomana hoilé zomana. Hon zomanar modde ham ekkán goijjé, hon zomanat goríbo, hon zomanat gorédde, time iánore daháibálla buli iyáre helping verb hoóde híin sentence or modde estemal ó, en gorédde. Bade, the primary auxiliary verbs are to be, to have, to do. Mani primary óilde basic level or modde helping verb asé de tin dhilla. Uggwá óilde verb to do, ar uggwá óilde verb to do, verb to be, ar uddún asé de verb to have. Tóile verb to do modde ki ki asé? Engole do, verb to do modde do, does, did. Do de zibá does asé, íbare estemal gorá foré de present time olla. Yián mani helping verb iín estemal óiyaré zodi hono uggwá sentence aiccé de óile añára buzí fariyum de íba tense, ki tense de yián, present tense de yián buzí fariyum. Ar zodi did aiccé de óite gele, hono uggwá sentence or modde zodi did aiccé de óile I did, otóba bana did, did íba zodi hono uggwá sentence ot aiyé de óite gele añára buziyum de íba de asé past tense de yián, mani giyói de time or hotá hoódde yián buziyum. Bade verb to be, verb to be modde hoó asé am, is, are, was, were, be. Hoó asé beggúne sówa foijjonto asé. Toi sówa eçé bade been, been. Sówa no, sorry, añcthowa asé. Eçé hondinore present olla estemal goríbo engole am, is, are. Bade e tinuware estemal goré de present time olla, ehónor time olla. Bade was de were e tinuware giyói de time olla. Ar be hoóde íba mumor time olla estemal goré. Bade been hoóde íba estemal goré de honó ekkán lagatar modde ekkán ham solér de híanolla. Bade been hoóde íba estemal goré de present perfect tense olla, honó ekkán ham kessú time agottí goijjé, híanolla buli estemal goré. Yá verb to have, verb to have hoó asé have, has, had, having. Sairgwá verb to have asé. Tóile eçé have de has estemal goríbo de present time olla. Bade had estemal goríbo de past olla. Bade continuous olla, lagatar ham ekkán solér de óite gele íbarlla estemal goríbo de having hoóde word íbare. Toi have hoóde íba estemal goríbo de first person, second person, third person, plural de óite gele first person singular uggwá, plural uggwá. Bade second person singular uggwá, plural uggwá. Bade third person bana plural. Third person or singular no. Third person or modde zin singular asé, uggwá asé de word he, ar uggwá asé de she, ar uggwá asé de it. E tinnó word iín zodi aiyé de óite gele híinor modde has diya foribó, have di no faribó. Has diya foribó. Tóile añára hoggúa lamattú mesal sai. She is reading a book. Híba eggúa kitab forer, book forer. Toi eçé reading hoódde íba eggúa main verb. But is hoódde íba eggúa helping verb. Tóile is hoódde íba eçé kiyólla aiccé de hoilé, read hoódde main verb íbaré de asé modot goittó aiccé de. Toi is íba aiyónor duara añára íba ki de yián buzí farir, ekkán ehónor ekkán present time or, ehónor zomanat de sis yián buzí farir. Íba eggúa kitab forer, rer hín goilé mottor ehónor zomanat de yián buzí farir. Kiyór duara buzí farir de íba is or duara, eggúa helping verb aiccé de yiánor duara. Íba zodi was óito buli añára, was óito buli añára ki buzitam? Añára giyói de zomanat de sis yián buzitam. Yián mani helping verb e hon zomanat gorí de sis yiánoré añárar buzái dibolla buli añáre modot gorér. But they have finished their homework. Tará de asé tarár homework ín gorí félaiye, complete goijjé. Kintu have hoóde íba óilde helping verb. Te have hoóde íba haré modot goittó aiccé, finish hoóde main verb íbaré modot goittó aiccé. Tarár homework ín taráttu goijjé óiye. Goijjé óiye de bos, kessú time ódde. Kintu eçé íba de asé, zibá have asé íba finish or modot goijjé eçé sentence or mazé ai. Ar have hoóde íba time yián hoóñtte ham goijjé óiye de yián buzír. Zodi had finished óito, yáto had no aito, direct have o had o no aito buli añára íba past tense de yián buzí faittam. Toi íba past tense no, íba present perfect tense. But he does not like broccoli. Híte de asé broccoli hoóde sis ín fosón no goré. Broccoli fosón no goré. Toi eçé does hoóde íba aiccé de, añára hoilam de third person singular de óite gile he, she, it zodi hoóde óite gile añára ki aibó hoi? Does aibó hoi. Yátolla ki aiccé de? Does aiccé de. Te eçé does hoóde íba ki? Helping verb. Kiyóre modot goittó aiccé de? Like hoóde main verb íbaré modot goittó aiccé de. He does not like broccoli. Te broccoli fosón no goré. Baade añára Yá añára modal verb, modal verb hoóde ki, kini gorí sai. Modal verb. Modal verbs express necessity, probability, permission, baade ability. They don't change form based on the subject. E modal verb hoóde híine bóle express mani zahir goré necessity, zorurire, possibility mani sombobonare, honó ekkán óibo de endilla sombobonare, óibo de endilla sombobonare, baade permission mani ejazotore, baade ability mani takotore. Iín ókkolore zahir goré modal verb hoóde híine. Ar they don't change, ar hín no bodole bóle, form hínor function zibá asé, form íba no bodole, based on the subject, subject or uore base gorí. Zendilla niki añára hoilam, she lla bóli aré does aibó, baade I olla bóli do aibó. Te eçé kiyólla does aiccé, eçé kiyólla do aiccé. Mottor endilla bodola no óibo hoçé. Modal verb zodi aiyé de óite gile I olla yó will diya foille, I olla yó will aibó, you lla yó will aibó, he lla yó will aibó, she lla yó will aibó. Eçé honó bodola bodoli nái, beggúnolla subject, beggúnolla ekkuçilla aibó de. Hotá zodi eddilla hoitó saá de óite gile. Tóile añára modal verb ki ki asé sai? Can, could. Could no, could. Can, could, shall, should, will, would, may, might, must, ought to, need to, dare to, had better. Endilla gorí ar inore fora foribó. Iye, inor kessú estemal ókkol añára sai eçé ótti. Example, mesal ókkol. She can swim very well. Híbaye beci cúndor gorí ar hañsuri zane, hañsuri fare. You must finish your assignment. Tottú hámaka tor assignment gín mastore ham ókkol diyé de goríbolla ín hámaka bora fura gora foribó. They might come to the party. Tara party t ait fare. Yián sombobona ekkán dahá de. Baade can hoóde íbaye ability re dahái de, must hoóde íbaye ki dahái de, hámaka gora foribó de endilla ekkán cisore dahái de. Baade helping verbs as main verb. Helping verb hoóde hín kessú time mazé main verb hísabe ait fare sentence or mazé. Zodi honó uggwá sentence or mazé onorattú buza foribó de, honó uggwá sentence or mazé zodi direct ki no aiyé de óite gile, direct main verb no aiyé de óite gile, sentence uggwá mazé zodi bana verb uggwá asé de óite gile, verb híba helping verb de óite gile yó, mani íba helping verb de óite gile íba helping verb no híyan or mazé. Honó uggwá sentence or mazé zodi bana cúde uggwá verb asé de óite gile, íba mone hoilé ki óggoi, helping verb óggoi, mottor íba time íbar mazé helping verb hísabe estemal ódde no, íba main verb hísabe estemal ódde, zendilla niki eçé, she is a teacher. Eçé she is a teacher hoiyé de héçe oinno uggwá verb nái eçé. She She is working as a teacher. Working to working honókkan kessú nái bana, she is a teacher. Toi eçé verb honnúa bana, helping verb is ibá. Kintu lóile yiánor mazé is hoóde ibá helping verb no, ibá estemal ódde main verb hísafe. Ibá ar helping verb no. Baade areggúa asé, they have a new car. Taráttu ekkán noya garí asé. Eçé yó have hoóde ibá óilde helping verb, sentence ibár mazé ar verb nái. Helping verb ibá de asé aiccé. Kintu lóile añára sentence ibár mazé zettót have ibá aiccé, helping verb óileyo ibá ar helping verb dóri no farim, ibá main verb ói giyói. Baade areggúa sai, he does his homework every day. Híte hítar homework gín fottí din goré. Toi eçé areggúa verb aiccé né só eçé? No aiyé. Verb hoóde ki óre honókkan hamoré dahá de. Ham gorá, leká, hín ekkán ekkán verb no ni, mentally ham ók, yián physically ham ók, ze honókkan hamoré verb hoó. Toi endilla híte hítar homework gín goré. Toi eçé ar oinno uggúa verb asé né nái? Toi does hoóde ibá helping verb, helping verb óileyo eçé oinno uggúa verb nái de, tóile añára ibáre ki hoi fariyum? Ibáre direct main verb hoi fariyum. Toi acá gorí eddúr óile buzí faijjó. Ar kessú añára ki ókkol saiyum goilé, kessú time or mazé verb, helping verb ibá main verb hísafe estemal ói fare, helping verb hísafe estemal ói fare. Kessú añára aró kessú mesal ókkol sai, zendilla niki I have a book. Mottú uggúa book asé. Ba ibár mazé have hoóde ibá ki no? Helping verb no? Zodiyo ibá helping verb óde óite gile añára helping verb or mazé have hoóde ibá helping verb foijjé de óite gileyo ibá helping verb no. Ibá ki verb en goilé ibá main verb. Baade añára areggúa sai. I have had, I have had my dinner, dóro dinner. Eçé leká ónna faile onora sinno, añí hoidde totta foribo. Eçé leká cúndor gorí ere dul leki no fare. Añí tol leki fari né sai. I have had dinner. Añí añár háñdinnar hána hái félaiyi. Te eçé have ó helping verb, añára uçé hoijjí de mutabek had ó helping verb. Kintu eçé helping verb hísafe estemal óiye de honnúa? Eçé de verb duwá aiccé uggúar mazé. Honóttor mazé uggúa sentence or mazé añára zodi duwá verb aiccé de óite gile helping verb or dóilla dahá za de óite gile añára to eçé helping verb no dinuwa. Hámaka uggúa eçé main verb asé. Kintu lóile eçé helping verb main verb honnúa, helping verb honnúa? I have had dinner. Te eçé ibá óilde uggúa present ki tense, present perfect tense. Añí añár háñdinnar hána háiyi engori diriya. Te eçé zibá have asé, ibá óilde helping verb hoóde ibá kiyor agottí aiyé, main verb or agottí aiyé. Kintu lóile had hoóde ibá óilde direct main verb, have hoóde ibá óilde helping verb. I have had dinner, my dinner. Te eçé have hoóde ibá ki? Have hoóde ibá helping verb, had hoóde ibá main verb. Baade añára areggúa giya loiyaré sai. Does. Does he do his work? Híte hítar ham goré né? Question aibó. Eçé uggúa sentence or mazé does uggúa aiccé, ibá uggúa aiccé. Does ó helping verb, añára uçé foijjí de mutabek do yó helping verb. Mottor ettú duwá uggúa sentence or mazé to dunuwa aiccé, añára dunuware helping verb hoi no fari. Eçé hámaka onno uggúa main verb asé. Te eçé helping verb honnúa añára tóile honnúare helping verb hísafe loiyum? Añára helping verb loiyum de does ore. Kiyólla? Kiyólla hén hoilé question or mazé helping verb hoóde ibá hámica cúruttu táke. Ze honó uggúa interrogative sentence or mazé helping verb ziín asé, iín hámaka cúruttu táke. Cúruttu mazé honó uggúa sentence or cúruttu mazé question, mani question goré de endilla sentence ot, interrogative sentence or mazé zodi honó uggúa verb zodi ebbe cúruttu aiccé de óite gile, mani sentence or cúruttu subject or agottí aiccé de óite gile añára buziyum de ibá hámaka helping verb de híyan. Te acá gorí endilla óile onora helping verb hoóde inore identify gorí faribá, sinno gorí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullah.